Nukhungo tong kwchang kwrwi kha, cha kwchang kwrwi kha, mokolni mwktwi kaklailiya nukhungni bororok. Miya sangrong salni patimungo malkhung bai bike thuthaijagwi langma chonai takhuk Rotish Debbarma bini nukhungo thangwi chubaikha TTAADC ni MDC Robindra Debbarma. Wngkha bubagrani rwna nangya thangkho. Wngkha phungo khe school o bwsajwkno 11, 11:30 o naharwi, abono 12ta o bo nokni thangya ta. Thangkha hwnkhe bubagrani nangya thangmano khe salangya. Hwnkhe bwsajwk simi baba nwng boro thana, hwnkhe bazaro thana. Hwnkhe ani bagwi mui bo tubdi hinwi sai rohorkha. E baba tuwano hwnkhe ang pairiwano. Hwnkhe 4ta o hwnkhe no ang tukui wngkha mwkhang sui dukano thana ta bata khe tisainani hinwi. Hwnkhe no iko yong bwrwi ani bahamjwk sapaikha ta o tolani. O yong, hwnkhe song roti song bai bai khe wngkha pho. Hwnkhe borok o hwnkhe chairi gora o. Hwnkhe bike usomani twlai phai ang bo kebo saimanliya. A bike ta usomani twlai rok hwnkha bati solo amare khe o age dao. Jabe ko o chairi gora. Hwnkhe borok chairi gora siniya. Ang phunukgani hinwi borok ano bike bai twlang thangkha ta. Ang kebo salainani time kwrwi kha. Hwnkhe ang kaino o chairi gora o swngkha ta ang. Hwnkhe borok bo swngkha bo jaga accident wngkha. Hwnkhe o ma ongi se o thani. A camp light bo wngkha malaiya no. Hwnkhe nini cherai da hwnkha, e ani cherai no. Hwnkhe thanglaikha. Hwnkhe lama to police kasujak, gari bwthakjak. Hwnkhe thanglaikha, last khe ang nugui liya. Bike bai bini bwkharok khe ang nugui kha. Hwnkhe helmet rok, hwnkhe bongni buprang jengni rang, bag o rang. Awan chusa tongo, ri kanbrwi. Hwnkhe akhai plastic alada bag o ta. Hwnkhe bisingo mui bukur bag tongo. Aro khe buprang phone thaisa, bini phone thaisa aro dajak. Abo mankha. Hwnkhe rang khe 110 taka, 100 no kangsa, 10 taka kangsa. Hwnkhe mankhaino, tiyang borok thani to kwrwi kha. Hwnkhe mo tang phainai, hwnkhe borok bo tabuk hwnkhe Khowai o. Khowai o hospital o. Hwnkhe aini gari se ambulance phaikha. Hwnkhe oro accident wngna la joto bo hwnkhe i hwnkhe gari bwthak bai kha chwng. Bwthak hwnkhe a mayo ta buprang hwnkhe chamai tongo, hwnkhe babu tongo. O thwinai ani cherai ni buai tongkha. Hwnkhe last hwnkhe borok hwnkhe chamai hwnkhe gari gari chamai hwnkhe hwnkhe no chamai rikha hwnkhe Khowai o hwnkhe ang Khowai se ma thang rwnai. Hwnkhe daroka no saka chini Tiprasa ni daroka hwnkhe sir ang thangwi last khe ma nainai hwnkhe phiya sir chini gari no hai. Hwnkhe lama patli gari khe joto boddo kasulaijak. Ang Khowai o kasujak Belphang o. Hwnkhe yang baro kasujak. Public gari khosong lai riliya. Hwnkhe thangkha. Thangkha thango hospital thangwi doctor bai saikha ang. Hwnkhe doctor ang last nailangnani. Hwnkhe wansa police khe sao, "Nwng naiwi ba bansi no ba?" Ari ang bekereng phano nailangnani. Hwnkhe daroka saikha, "Ei tumi chup kore thako." Hwnkhe police no saka. Hwnkhe thangwi a sandal tongnai rok chabi twlangwi khulugwi last no ang nai bukha ta. Hwnkhe nini cherai ni a thwinai ni tini bihik delivery wngo hwma tini, tini wngo abo khai. Tini. Aro nang kiphilnai sawan ta. Oh, oh. Hwnkhe ang last nai bukha. Last nai kha thwima jaga sok paikha no ani ang phai ni bwsa rok thangkha ta. O yong gari nongkhor gani. Gari nongkhorwi nwng aphuru babra 6 tarik hwnwi, hwnkhe ang to soi riya. Hwnkhe daroka saka, hwnkhe nwng teisa thana ma thanai. Hwnkhe tang phano thana thangnani. Hwnkhe case khaina nang bwla. Case wng khainai, nwng tok thana thangwi soi ma rinai. Taisa ang ano police gari ang Khowai tlang thang jokha. Tlang aro thangwi yong song tongbaio. Hwnkhe aro dorbar borok no cherai rok ta, aro Belphang ni cherai rok. Norok jodi chwng CCTV lai phaikha hwnkhe norok CCTV camera sak rwio. Hwnkhe tini accident mani no CCTV camera khe tamo. Hwnkhe ya daroka sari ka chini CCTV camera nosto wng thangkha. Hwnkhe chwng buphai kwlang thangnai. Nosto wngkhe bum twi tam phaina ba. Hwnkhe chwng tamo mal twi phila CCTV gari. Tabuk norok itom dui nang mal ansek bai tumi doira laibo. E police o kirijak tong kunu sarak liya. Ano 6 tarik de soi ang soi riliya. Bong kok khanai ma tong tongnai bile. Hingke aphuru khe joto siddhanto borok pailai kha hingka khe ani ayungsa hingko yong sani sarika yong ta khe soi risidi. Khe soi rika darko saka. He nongno thikbo kagos o mung rohornai, chwng bo wngkhonai. Hingke photo tongkha nong camera tongkha photo bui tlang thani. Hingke photo rok bui rohor baikha. Hingke kagos o borok tini rikha. Xerox, borok miya xerox khai maliya. Tini khe rohorkha. Tini rohorkha, tini bo taisa borok ta khangkha. Hingke aroni phaikhe nogo phaikhe no bihirok pasta horo khe bohok sajagwi chor chor. Hingke ang to tei samno toro hor samani. Hingke asarokno sai rwbaikha ang. Hingke yang dagini yong songno ani bamjwk sabaikha, norok thangwi jeba sai khaibai sidi. Normal wngda ba sisa da khana nang abo nokni bebosta asano ang bogwi ri hobaikha. Hingke ang thangkha ta last naina nango. Hingke ang saka aro sabuka doctor rok sabuka Tarakoro saka. Hingke ang kwrwi phano onyo borok phai last. Cherai khe normal da wngkha? Normal wngkha po, normal wngkha. Chwla da bwrwi? Bwrwi po. Kaham kwrwng no wngkha na? Do bwrwi phano to chwla phano to bo susto bebe wngkha chakha ta. Hingke ang tobo sabuka, ang phaiya suja sungno. Na, na, nwng soi rina nangnai. Nini soi bai tai khe cherai soi rimani wnglak. Tobo nwng buphano miya tini soi, miya soi ri tino, nwng tini bo ma rinai. Hingke abai bagwi ang ma thangjak ta. Hingke thanano apatot 2 ghonta moton less wnglangkha. Bong kagoj thik wngsukya. Hingke taisa bong thanani gari hoiteno chwngno chini logi rohor sokha. Hingke aro doctor wng thangwi darkar wng saikha, hingke chini logini borok bo saka, ek number bono no wngkok khai rihorgadi. Hingke asole chwng no mankha. Hingke tangwi rang rok, paper hoina rang, hingke sutili rang, hingke wngkok rugi tisanani bongni borok, aro hoito borok rang sana, abo rang kai phinaikha. 1800 rang kai phaikha. Paper paima bai, sutil paima bai. Hingke gari bhara khai, aro gari bhara khai sar hokap. Hingke aswk khe sokai lai. Bo sar roho? Ibo chini sar. MDC de? MDC, MDC sar. Chini Robindra sar sa. Bo to chini oroni ekdom komla. Hingke Bisul Kotor, miyano ang saka Bisul Kotor no kho sahodi. Hingke ang bo Tapos no bo sai rikha ta. Hingke sar no khe to miyano yong sani song phone khai o miyano. Ei aswk no kok ta.